Nahadi chini thaipung kumun. Munwi thaipung yaphango tolao jotono phati tongbaikha, thaipung chanai kwrwi, thaipung bwthai nahadi. Buini aro paina nangya drop, thana nangya drop. Ang joto manwi kaio thaipung thaichuk nini je kunu buphang waphang belai hamjago kaio nahadi ko. Bwswk thas thas wngwi tongkha. Piya rok pepe bapangwi themai rok. Nahadi. Thas wngwi tongkha. Thaipung bwthai do, thaipung kumun ni ko nahadi. Nahadi. Iko. Chanai kwrwi. Chwng joto khoroktham se chini nogo. Nahadi. Mo muya jat belai no kothok. Muya jat thaipung chini mo. Nahadi iko. Omo kupurjak, oro kupurya se tongkho teibo iko. Nahadi. Tola rogo nahadi kwraiya hanya iko bwchwlwi mang. Iko chini thaipung. Iko mo buphang naisidi iko bwthai mang thata ruru. Iko boslong muslong mo ha kwrwngwi thaio. Yakungbo bo ha kwrwngwi ha salwi thaio. Busugo bayang busuk kwrwngwi thaio nahadi iko. Iko nahadi kuchuk kachak boslong basalang thaio mo. Masa khe thainai jat. Ayang bosok kwrwngwi thaio, yang bo yaphang ha kwrwngwi thaio iko. Oro yaphang. Mo khe kumun, bwthai kumun kwraiwi phati munwi tongbaikha chanai kwrwi. Nai tongdi, baksa baksa khe masa masa ya paisa nang hwnphano Bangladesh o mono bokra o 10 taka, 20 taka rok phu. Hambai narwkha swnang siteng nai tong nang tei bo phunuknai jati report manwi.